Swastiastu. Rahajeng semeng alit-alit makasami, punapi gatra, kacunduk malih sareng Bu Puspa indik pelajaran bahasa Bali ring kelas lima. Nah, rahina mangkin Ibu pacang nembangin indik pupuh lan nerangang atau menjelaskan tentang pada lingsa. Jadi, bagaimana cara cari pada lingsa tersebut. Ya, langsung saja nggih. Sebelum kita lanjut ke pupuh, bagi yang baru bergabung, silakan subscribe dulu channel ini dan like sebanyak-banyaknya. Semoga bagi yang sudah subscribe dan like bisa mendukung Bu Puspa dalam selalu memberikan pelajaran-pelajaran bagi anak-anak semua. Ya, kita langsung saja ya. Yang pertama adalah pupuh ginanti. Untuk pupuh ginanti ini terdiri dari enam baris. Nah, satu baitnya itu disebut dengan pada. Nggih. Ya, jangan dilihat dulu ya pada lingsanya. Di sini kita tembangkan dulu. Jadi anak-anak harus tahu juga ya bagaimana cara menembangkan pupuh ginanti puniki. Inggih, Ibu contohkan indik pupuh ginanti puniki. Saking tuhu manah guru, mitutur ring cening jani, kawruhe luir senjata, ne dadi prabotang sai, kaanggen ngruruh merta. Saanun ceninge urip. Ya, itu tadi cara menembangkan pupuh ginanti. Ya, sekarang bagaimana dengan pada lingsanya? Ya, apa itu pada lingsa? Jadi di sini Ibu akan jelaskan sedikit. Jadi pada lingsa ini adalah berapa jumlah suku kata, berapa jumlah wandane ring satu baris sane wenten ring pupuh punika. Nah, baris pertama, saking tuhu manah guru. Cara mencari wanda atau suku kata ini sudah lumrah sekali ya caranya, yaitu sa, king, tu, hu, ma, nah, gu, ru. Ya, dihitung saja berapa suku katanya yang sudah Ibu garis bawahi, yaitu satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Ya, jadilah ini delapan. Nah, setelah itu, nah, ini kenapa ada U di belakangnya? Kenapa ada I, A, I, A, I? Nah, ini adalah huruf vokal atau bunyi vokal yang paling terakhir. Ya, jadi huruf vokal yang paling terakhir dari baris pertama ring pupuh ginanti puniki adalah bunyi vokal U. Jadi, pada lingsanya punika inggih delapan U. Nah, itulah disebut dengan pada lingsa ke baris pertama. Nah, selanjutnya, mitutur ring cening jani. Jadi, dihitung mi, tu, tu, rin, ce, ning, ja, ni. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, delapan. Wenten kutus wanda. Huruf vokal yang terakhir inggih punika ya, I, nggih. Dadosnya nika pada lingsa baris kedua, baris sane kaping kalih, dados delapan I. Nah, untuk selanjutnya juga seperti itu, anak-anak, ya. Dadosnya nika pada lingsa pupuh ginanti delapan U, delapan I, delapan A, delapan I, delapan A, delapan I. Jadi sesuai huruf vokal paling akhir, ya. Nah, inilah huruf vokal yang paling terakhir. Selanjutnya wénten pupuh ujung. Nah, kita tembangkan dulu sebentar. Bibi anu, lamun payu luas manjus, antengé tekekang, yatnain ngaba masui, tiuk buntul, bawang anggén pasikepan. Nah, itulah pupuh ujung. Nah, bagaimana cara mencari pada lingsanya? Yaitu sama ya, mencari wandanya. Berapakah wanda ring satu baris punika? Nah, ring pupuh ujung, padanyané wénten enem baris nggih. Jadi satu baitnya nika wénten enam baris. Nah, baris yang pertama, bibi anu. Dihitung wandanyané, bi, bi, a, nu. Nah, wénten empat suku kata. Ring paling akhir wénten bunyi vokal u. Dadosnyané pada lingsanya 4U. Lamun payu luas manjus. La, mun, pa, yu, lu, as, man, jus. Sik, dua, telu, pat, lima, nem, pitu, kutus. Ya, wénten delapan. Nah, bunyi vokal paling akhir u, nggih. Di pada lingsané sané baris kaping kalih 8U. Nah, selanjutnya anak-anak boleh lanjutkan di rumah nggih. Dadosnyané pada lingsa ring pupuh ujung 4U, 8U, 6A, 8I, 4U, lan 8A. Selanturnyané pupuh mijil. Nah, Ibu rasa pupuh yang satu ini sudah lumrah sekali ya, dan sering dinyanyikan oleh anak-anak utawi rare-rare, alit-alit semuanya. Nah, gimana caranya menembangkannya? Dadong dauh ngelah siap putih, ba mataluh rekuh minab ada 15 taluhné, nanging lacur ada nak nepukin anak cerik-cerik kliwat rusip ipun. Jadi, untuk pupuh mijil, padanyané wénten satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Wénten tujuh baris, nggih. Nah, ring baris ketiga nika lebih baik menggunakan ba-nya manten, nggih. Ba mataluh rekuh. Jadi, wénten ring pada lingsanya supaya mau 6O. Sareng kaliwat rusip ipun, kaliwat rusip ipun. Nah, ini 6U, dadosnyané kliwat. Ya, pakai kliwat nggih. Ini dadosnyané dua suku kata, rusip nika lagi dua, ipun lagi dua, dadosnyané enam nggih. Nah, niki pada lingsa pupuh mijil 4U, 6I, 6O, 10E, 10I, 6I, 6U. Nah, wantah sapunika penjelasan Bu Puspa indik pupuh terkait dengan mencari pada lingsanyané. Harapkan ketika anak-anak menemukan contoh pupuh, bisa mencari pada lingsanyané ataupun membuat suatu pupuh dari karangan anak-anak sendiri ya. Jadi untuk mengarang suatu pupuh itu butuh yang namanya syarat-syarat, yaitu syaratnya adalah salah satunya pada lingsa tersebut. Jadi, tanpa pada lingsanya itu, anak-anak tidak bisa membuat pupuh tersebut. Nah, itu saja yang bisa Ibu sampaikan pada kesempatan kali ini. Tidak lupa Ibu ucapkan matur suksema ring alit-alit makasami, dumugi alit-alit setata kenak, dan Ibu harapkan anak-anak selalu rajin belajar di rumah. Wantah sapunika, Ibu sineb antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.